Là, venez ici. Une fois, ça va être débordé. On est levé des gens, parce que ça capte. Les deux mois avec le corps, parce que ça faut qu'on regarde. Oxygène, si quelqu'un t'a levé. Mais là, quand il était là, c'est la prise d'huile là, la prise plus ça va là. Avec la nouvelle fois, Pesau là, il y a quelque chose là. Yep.